আজকে আমাদের বিক্ষোভ র‍্যালির কারণ হচ্ছে গতকালকে আমাদের মহারাজের বিরুদ্ধে যে স্লোগানগুলি ওমপীঠে বিজেপি জনজাতিরা তুলেছিল, তার বিরুদ্ধেই আমরা আজকে এই মশাল র্যালিটা করেছি। এবং আমাদের তিপ্রা মথার যারা সমর্থক আমাদের সিমনা ব্লক কমিটিতে আছে, তাদের বিরুদ্ধে false case, false মামলা অনেকগুলি করা হয়েছে, আমরা শুনেছি। তার বিরুদ্ধেই আমরা আজকে এই মশাল মিছিলটা করেছি। কয়জনে কেস করা হয়েছে? এখনো আমাদের কাছে এরকম কোনো স্পেসিফিক নাম এবং কতজন এটা এখনো আসেনি। আমরা এটাই অ্যালার্ট করতে চাই যাতে এরকম কোনো ফলস কেসে আমাদের তিপ্রা মথার বিরুদ্ধে যাতে না করে। যদি করে থাকেন, তাহলে আমরা অবশ্যই ওদেরকে জানাবো যে কেসগুলি উইথড্র করার জন্য। Dophano hamjakya Tiprasa rok kami o ta tongdi. Dophano hamjakya wansarokno hamjaknai Tiprasa rok kami o ta tongdi. Tipra Mothani phone allegation ni nangno kami o ta tongdi. Tipra Mothani mungwi case khlainai rok dati dati dophano nahardi. Hai choba cholse. Parao ma tongla. Ma tongla, ma tongla. Parao ma tongla. Ma tongla, ma tongla. BJP husiar. Husiar, husiar. Jonojati Mothani neta rok husiar. Husiar, husiar. Jonojati Mothani neta rok husiar. Husiar, husiar. Rampodo husiar. Rampodo husiar. Mongol Babu husiar. Mongol Babu khobor ki? Khomchang rally khlailaikha, chini Sonai hatini simi Esrai hati jora. Chini naharmung chwng Greater Tipraland jesa khe phano chwng swnamwi nango, o ha dophani bwsarokno chwng jesa khe phano phiyokna nango. Chini bubagra chwngno logi ri tongma jorao chini bubagrani birudde jara Ompi o miya slogan rikha BJP ni Jonojati Morchani borokrok, je borokrok chini bubagrani birudde omo hai hamya hamya bubagra thwikha hinwi rok je slogan rimani, aboni against o chwng tini o jaga khomchang rally chwng khlailaikha. Chwng belai kheno khao dukho nango je chini bubagra no omo hai khe bo slogan rok rilaimani tei Ompi o chini Tipra Mothani warriors rok no je yak tisamani. Chini Tipra Motha chini bubagra kebono yak tisadi othoba kebono yak tisanani abo chini kunu uddesyo jahai kebo naharmung kwrwi. Chwng sob somoi no chwng shanti purno hai khe kwchang kwchang khe chwng joto rally khaio, tini bo norok nugwi mano chwng kunu khe himla kwrwi. Miya bo amtwi hai khe khlailaio chwng chini Simna block o chini VC election dakti khlainani bagwi. Simna division o miya hor khanaio nok sokjago hwnna khe abo nok sokjago, ang bo khwnakha miya, hwnkhe nok sokjago hwnna chini ang aro bo report phaikha, olo ang thana rok bai jogajog khaimani pore saimankha, abo kaisa bol nok tongmani, a bol nogo mum rok sokjak tongmani pho, tei borok nok malik songbo tabuk jora tei allegation khlaio je Tipra Mothano khlaio hwnwi amtwi haiya. Chwng jotono kwchang kwchang khai tongnani muchungo, kwchang kwchang bisingtwino chini dophano chwng phiyokna muchungo. Hwnkhe o hor khamarokno jodi o jaga sidi no rajniti thepalaikha hwnkhe abo belai kheno chaya wngnai. Chwng keboni nok sokjaknani, kebono bunani, kebono hamya khlainani abo chini naharmung kwrwi, chini bubagra abo chwngno dagiya. Haini bagwi chwng bubagrani dagimungni baino chwng kaham samungni bisingtwi chini dophano phiyoknani bagwi chini samung khlailai tongo. Phiya bubagrani birudde jodi kebo hamya allegation rok kok tisawi phaikha hwnkhe chwng tongwi maya, jotono khao dukhu nangma bagwi chini norok naimani oro chini bwrwi bodol rok dol dol khai chini sikla rok joto phailaijak. Sara Tripura o omo hai kheno chwng chini bubagrano logi riwi chini bubagrani bisingtwi o ha dophani chini Tiprasa rokno o hani bwsarokno chwng phiyoknani bagwi chaitoknai. Tini to je nok khama jago minister haiwi bo sai kwlangkha Tipra Motha rokno khai kena bo miya sub zonal o deputation ni mantwi tamo kok phirok tongnai sir. Bo minister je minister a kokno sawi tongkha. Bo jodi miya horo aro mojud tongo othoba bo aro no tongo hwnkhe abo bini bepar wngkha. Ang thana bai kok samani pore tei local aroni borok rok bai kok samani pore chwng saimankha kaham khe. Abo tei norok social media hai khe jara journalist no kaham khe saimano je nok abo ki tongo dwelling house tongjaknai nok de na tongjaknai nok abo kaisa bol nok hinwi chwng khwnao. Hwnkhe abo kubui kubui no tongjaknai nok sukya. Haini bagwi chini uporo rajniti thangna bagwi agi je 25 bosor, 75 bosor lai thangkha chini Tiprasano amtwi hai khe mang rajniti thang thangwi case ri riwi chwngno chini birudde false allegation ri riwi chwngno romnani, omo hai khe hoirani khlainani asol naharmung hwnkhe. Kintu chini bubagrani birudde nwng jeswk nangdi, chwngno jeswk hoirani khaidi, chwng kuno dino chini Greater Tipraland santini chwng ukulogo pisongwi tongla. 1000 case phan khaidi, chwng chini warriors rok logi tongo, tei chwng je thwiyasak tongnai. Waranani kunu kwrwi phaidi, chwng joto Tiprasa rokno se koinani muchungo. Omo hai khe chwngno false case riwi, chwngno romwi, arrest khai, court o twlangwi, jail o twlangwi, chini Greater Tipraland ni je khorang, a khorangno chwngno kuno dino dabi ri mangla hai khe abono bondo khlai mangla.